Yung baso. Siso. Dami. Dami. Ulan. Ilan. Galing nga ba? Ano pa ba? Pusta. Ano yan? Truck. Truck. Tree. Bush. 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 Pussy. Bush. Sabi mo A, A. B, B. C, C. D, Daddy. Daddy. E, Yes. F, The best. G, Jesus. H, Eight. I, I muna bago J. Day. K, D. L, Eight. M. Buday. Di na naman sumusunod. Silay. Sabi mo na lang, Mama. Mama. Sabi mo, Mama. Mama. Papa. Papa. Tito. Tito. Tita. Tito. Tita. Tito. Tito lang. Sige, Tito. Tito. Ang galing. Ate Jana. Jana. Ate China. Sira. Kuya Uno. Jesus. Kuya. Kuya, ikaw? Kuya. Kaya. Galing. Ate Kiel. Atay. Ate Kiel. Egos. Ano yung Ate Kiel? Grab. Ano kaya yun? Princess Ray. Opo. Naging one, sabi mo nga, opo. Popo. Abo, ang galing Opo. Isa pa. Jesus. Opo. Jesus. Sabi mo, opo. Jesus. Ano kaya yun? One truck. Three. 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 Third. Lalaboy ba tayo? Pupunta ba tayo ng SM? Asian. Opo, ang galing Saan tayo pupunta? Sa SM. Asian. Ang galing. Bibili tayo ng ice cream. Something. Gusto mo ba ng ice cream? Something. Sabi mo nga, ice cream. Ice cream, sabi mo. King. Pictures. Ano kaya yun? Sasakay ikaw ng horse. Pungging. Sabi mo, Starting. ako ang galing pungging. Starting. I love you. Pillow. Ako ang galing Love you. Pillow. Bye-bye. Sabi mo, bye-bye. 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 Bye. Bye-bye. Galing ba?